Musica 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 Proprio di cattiveria, sto qua Alessandro con gli... Sei proprio un piga qui sei Che rigovione Sai se lo rigoviavi? Non è che ti sei inventato qualcosa da solo Io l'ho inventata sta cosa qua, come lo prendo come un complimento Lo dico sempre Eh? Sì, lo dico sempre Eh sì, l'ho detto da quando sono piccolo Mi ha detto come un complimento Come verdi, chi lo dice lo è Ma tutti dicono chi lo dice lo è Quindi io dico da dove lo prendo un complimento Se vieni qua Eh eh, amore Sì, lo so, sento pure Scar Mamma mia Senti di quanta prepotenza, le bombe, le granate Aspetta, non aspetta Prima di entrare dentro la casa Che stanno là dentro Vai Ale, eccoli Oh, non so qua Uccisi tutto a due Ale Allora lo scarro è il mio Perché l'ho ucciso io Fermo, non ho finito No, no, eh sì Sì, sono del suo sette L'avevo preso io Ti sei preso come sempre delle munizioni Ma di cosa? Ale, non ho le munizioni Di cosa? Dello scar e del pompa Tutte e due, mamma mia Quanto ci vuole a capirlo? Quattro Ma che ci faccio con quattro? Mamma mia Ma ti sei preso tu lutto? Ti ho detto Ti avevo una possibilità Sì, perché io ne avevo fatti due Non vedi? Eh, almeno Ammettilo però Cioè, dillo subito Non è che me ne devo accorgere io, eh Ce n'hai quattordici Ce n'ho quattro Vabbè, senti Come fate pare Però se muoio senza colpi Non è colpa mia E innanzitutto Ridanna i miniscudo Che erano mie Poi però se muoio Non è che devi dire Eh, vieni Perché io questa volta Non vengo Se non ho colpi per pompa Non vengo Se è vicino Se invece lontano vengo Non ho per niente colpi Mamma mia Ora sono a nove Lama Godu Davvero, davvero Sì, sicuro Due lama di fila No, perché no Sì, sicuro Sì, sicuro Sì, sicuro Tantissimi Sì, sicuro Sì, sicuro Io ce n'ho già 500 Per me Che ho trovato là dentro Io Non lo so Là ci sono delle miniscudo Comunque Io c'ho Io c'ho lo slurpone Leggendario C'è lei la jump Me ne dai una a me No, non ce l'ho una Eh, non me l'ha data Mi ha dato solo trappole Sono sette trappole E' pronto Eh? Da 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 Aspetta Perché Dovrei Dovrei Ce l'hai tu Non di cazzate Tanto ce l'ha la jump Lo volevo avere Però Tu mi ha detto Dammi la trappola Oh cazzo Mamma mia Ce l'hai tu Lo slurpone Leggendario Io ce l'ho Oh ma lo sai che hanno aggiunto un bunker Qui a Borgo Bislava Vieni Te faccio del bunker Però no Lo dividi a nessuno Nel prossimo aggiornamento Mettono il missile Perché nel prossimo aggiornamento Ci stanno gli alieni Lo sapevi Ci stanno tutti gli omega alfa Bene No no Aspetta Aspetta Dove sto Eccola Eh Ci stanno tutti gli omega alfa Hai visto omega L'ultimo del passo Quello là è l'alieno Realmente Ci stanno i superiorei Deve uno sconfiggio Tutti i missili Al passo di madeuro Ci staranno i missili adesso Cioè nel prossimo aggiornamento E' visto che ti hanno fatto scoprire i zirconi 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 Oh ilitos non ci credo sta qua dietro a vero buonasera sta a scherzare ecco io allora perchè hai detto ah è vero perchè perchè l'anno una cosa giocata non è nana eh pure a me pure io l'avevo visto però poi alla fine ho detto vabbè facciamo io scherzo non dico de no no c'è stata lì fino a qua sopra vediamo se c'è stata lì è bellissimo qua che poi quando c'è scudi mini scudi no ecco io ho visto qua vale no stanno dietro ma è altro genere tutto il suo figlio no via ale via ale ci stanno colpi da tutte le parti via ale giambiamo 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 vieni da me vieni da me ale vieni da me vieni da me ale vieni da me vieni da me vieni da me ale puoi dare la giampa a me adesso così siamo la pari dammi la giampa a me per favore così siamo la pari via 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 c'è la pula c'è la pula c'è la polizia mago si c'è la polizia c'è la polizia mago c'è la polizia mago c'è la polizia mago c'è la polizia mago c'è la polizia ma schiena altamble che la natura suisse ma gli ad Tutti che sparano col cecchino Ma io mi dico perché non è Ma che cazzo è Ciao Ale Corri scappa Ale scappa Ninja Iper Eh pure io mi dovrei cura Ce l'hai una jump me la puoi dammela Dammela a me sbrigati Sti cazzi via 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 io me lo sto scappando E poi ti prendono a te Corri scappa C'è il nemesis Io ho un shield Io sto io c'ho il bombolone c'hai qualche shieldino qualcosa Magari E dai ancora tutti a noi Ti immagino una cecchina da entrambi Ma hanno jumpato quelli là Io ho colpito un po' Vabbè Ale però te li cerchi tu eh Ok ucciso ucciso Corri Ale Ci sta curando ci sta curando No il cecchino che culo Uccisi Vieni Che bello guarda quanto lutto tutto mio Sai Sai L'altra volta non mi dà dello scaracca Dai Io c'ho qualcosa Io c'ho qua Oh Raffae C'è Raffae Scusami Io ho Gigi Che c'è Gigi Dag Da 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 Ma tu è un fratello vero? Sì Perché in parte i ragazzi Ma fate i ragazzi tu Scusami Perché sono il loro stalker Vabbè posso giocare con voi Certo Valè Valè Colpi Colpi Perché c'ho lanciarazzi Perché c'ho lanciarazzi Ho lanciarazzi Ho lanciarazzi Me lo puoi dà a me Ale Sono a bomba solo Dai Dai Io sono Massacro te lo giuro su Dio Dai Ti fai qua Ale Faccio un bordello ti giuro Vabbè allora Dai ti ho dato il cecchino io Mamma mia L'ho lasciato lì a posto Oh grande Pro Ok tanto mo c'è da il lancio granade leggendari Sono sicura al 100% C'è travi con la legge Samo un 4 Oh stavo con tutti i mali Eh ma come ne sta accorgi Super fortino qui Ale C'è quello che c'è da fare C'è un grande di ferro Io non ce l'ho anche di ferro Io non ce l'ho anche di ferro Io non ce l'ho anche di ferro Ma ci ricordo Ma dopo posso gioca con voi Sì Con il grande provarcioni sì C'è un uomo Che culo ma voi c'avete il passo certo c'è il grande braccio lì oh una terra stai zitto un attimo vittorio abbiamo vinto io sei kill che coglioni questo ma raga spero che il video vi sia piaciuto perché è stata una bella partita una partita della madonna due lama 400 euro cioè è proprio pazzesco mettete un botto di like un bordello perché davvero siamo super e dico super carichi ci vediamo nel prossimo video iscrivetevi al canale e mettete in verso ciao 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 Grazie a tutti.